Dak nanglitum langnon je epak electoral roll a-page along, epak along abangke anung angno ta monit amen do-et. Pu bang 30 amen doji, anung la bang 30 doji. Hala bang 30 pu bang 30 bang 60 adon phu jongsi langdamlo pulo tangte, hoitu don 10 tahai, mate don 15 tahai. Lasi la don 10 lapen don 15 kelang kechari nangji atum abangke Prista Pramukh atumlo. Pini nanglitum aphan le, inut inut aphan aparjap nanglitum aphan. Nanglitum si la don 10 lapen don 15 party akam alam kadokave kebai pen chenglok, keklem kedam ni an amu sitame nanglitum si than pare dam nangpo. Lahelo nanglitum arpu abangke. Lapen ke WhatsApp group ra lason athaklo je nanglitum a-booth along la arpu kedo atum an mobile jitu kedo, mobile kedo atum an aphan abangke WhatsApp group along haplap nangpo. Tantili WhatsApp group amen nangpo. Tantili nangkelele ahormu an sitame ilitum chinilappo. Lasi pini laso alam nangthanji aphansi nelitum kevang. Non elect ilitum adetpi, itum India adet along kecharipon a Prime Minister Narendra Modi ji aphan puthot batai thoman Prime Minister 6 April achiklo abangke election nangkele-iklo. Lasi halaso election along penang ke isi a-slogan mate isi alam athepi ke-enpon do, "Ab ki baar 400 paar." Tar mane penang abangke India adet along sorkar kechariponji aphan MP bang 400 ra abat kepahaiponji aphansi nelitum Bharatiya Janata Party ahin pen ke isi athepi ke-enpon padolo. Non kecharipon, non ilitum BJP asorkar kadokave bang 300 ra bangke अब की बार फिर एक बार, फिर एक बार, मेरा बूथ, मेरा बूथ, बूथ जीता तो, बूथ जीता तो, चुनाव जीता तो, चुनाव जीता तो। Titiliguri Shakti Kendra BJP karyakarta, Titiliguri Shakti Kendra BJP karyakarta. Pini nelitum party ahin pen nangpingkhat ateng nelitum ladak Langpher homosti mate Langpher amondol along party ansose pangtangponji aphan nelitum la Shakti Kendra pu do, pasta sarita lason a-booth pen isi a-Shakti Kendra pu do. Lasi labangso a-Shakti Kendra angkang pini ladak abangke Tantili pulo, Tantili a-booth Shakti Kendra angkang booth ke booth pho do, PS Longpho do, laso PS Longpho arpu kedo atum President Secretary pen chenglok kaprek kaprek arpu kedo atum pen pini nelitum kosonsi party keklem kedam nangji ma lahai aputhak alam chethan chimum asai si kedengponlo. Penke election abangke lake ningkan pholo tangte lake batai sining election kedopo. Kehai kerem alam abangke kerem alam ke avelo. Kehai ke itum BJP ke 100% haivekpo. Nonke nelitum abangke haidet pen koson kopisi rong asor aphan keklem kedam piponji ma laso aputhak alam si itum chingvaipon. Alanglitum aphan nelitum party ahin pen kepachiniponlo je Orunodoi kelongle atum, hemso kelongle atum, lapen ke ration card kelongle atum, halatum aphan kosonsi nelitum kepalongponji ma, lahai aputhak alam si non pen alanglitum aphan pa-otoi aphansi pini nelitum party ahin pen kami labangso asai kedengpon. Nelitum dak Langpher along ke kadokave long 11 a-Shakti Kendra do. Booth committee abangke lake long 49 lo he. Polling station abangke la long 49 pen Shakti Kendra abangke long 11. Lasi long 11 arnisi along longni longthom, longni longthom dolo up to tarik 26 an neli labangso kahumri abang patang. Parlo pulote election ta nanglelo apot arong arong kedamji aphan ta nelitum chesik.